Gavi? School day borchi. Dai popujere school. Dai popujere balle ende. Atte school gu dai popujere balle. Ee school gu dai popujere balle. Poi. Ee inja pandijina poi inja balle dai popuji balle. Dai popuji dai borchi popuna. Avlu gobbere unnade gobbere. Avlu joyna friend atu boridyara. Dai popujere. Dai popujere iru. Dadand. Neriyere gerandala. Yer. Yer neriyere rege. Auntie neriyara? Dai gi nerni. Dai nerni dai irega auntie. Idekellenda. Idekelle. Irpalle ana auntie da panterma. Auntie ga hakobode ana. Irpalle yer auntie go hakini. Neriyara auntie? You should want to marry Venkat. Kello satti. Dai auntie dai nerni dai balle. Ir sullu bannada auntie dala papa hakkiyar bandadu. Ittene ಈ ಸುಳ್ಳು ಅಂಪುನತೆ dai school popujare. Dai school podir good boy avudate. Palle hi hello injable welcome back to my channel Nidhi's life and school pokun balle bye bakati ku balle ini sports day atirege palle sports day ni rege ni ee dooru popunu school popunu iru ande gobberu undavuli rege ande meetullena ande inna friend yaru Yeah. 1, 2. Madame, tu vas me faire une vidéo dans les gens? Non. Tu fais comme ça, non? C'est bon. Non, laisse. Ah, dance. Et je dis là, papa, c'est bon. Ici. Madame, je suis fatiguée. Comme ça. C'est pas comme ça. C'est beau, hein? Comme ça? Oui. Problème. Au revoir, madame. Je pars. C'est fini?
Merci beaucoup, Irène. Tu as dansé bien. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tu veux dire quelque chose? Non. Non? C'est fini tout? Oui. Yeah. Ganveer. Dada manpu neeru? Huh? Ganveer? Dada mantu unnaru panle. Bare undullare? O color avu manpu neeru? Orange color. Dada put pondular drawing. Mundule. ಓ ಕಲರ್ ಗೊತ್ತಿಜಾ ಸ್ಕೂಲ್ ಹೋದ್ ಬರ್ತಾರೆ ದಾದ ಕಲ್ಪಾಯರ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಗ್ರೀನ್ ಸ್ಕೂಲ್ ದಾದ ಕಲ್ಪಾಯರ್ ಹಾ ಆರೆಂಜ್ ಇನ್ನೇ ಮುಲ್ಪ ಗ್ರೀನ್ ಕುಡೊಂಚು ಡಾರ್ಕ್ ಗ್ರೀನ್ ಸೊ ಇನ್ನಿ ಬಡ ಒಂದು ಜೋರು ಮುಲ್ಪ ಬರ್ಸ ಜೋರು ಬರೋನು ಇನ್ನಿ ಮಸ್ತ್ ಬರ್ಸ ಇನ್ನಿ ಬರ್ಸ ಬನ್ನ కొంచెం దాదాపు తినకాంది ఆశ సో సిల్వియా దాదా మంతొందలు ముల్త నెట్ దాదా మన పేరు వాట్ ఇస్ సెకోసా బులే బులేనో చికెన్ డంప్లింగ్ అని మన పేరు దాదాన రెసిపీ షేర్ మన్పోయినట్లేదు ఇంచే మన్పొంతుకా ట్రై మన్పోలి బుక నెక్స్ట్ టేస్ట్ ఇంచ ಪನ್ಪೆತ್ತಿಂದು ಓಕೆ ಇಂದು ಚಿಕನ್ ಗ್ರೈಂಡ್ ಮಂತೀತಿನ ಕೊಂಬೆ ಚಾಪ್ರಿ ಪುಲೆ ನಾಲ್ ಚಿಕನ್ ದೆತ್ತೊಂದುಂಡು ಇಂದು ಸಾಲಸೆ ಫಾರಿಂದಿ ಬ್ಲೇನು ಮೈದಾ ಪೌಡರ್ ಆನಿಯನ್ ಕೊಂಬೆ ಚಾಪ್ರಿ ಓಕೆ ಬೇಬಿ ಆನಿಯನ್ ಒಂಜಿ ಕೊಂಬೆ ಕೆಂಜ್ ಓಕೆ 15 ಎಲೆಲ್ಯ ಬೇಬಿ ಆನಿಯನ್ ಬೊಕ ಇಂದು ಕೊರಿಯಾಂಡರ್ ಒಂಜಿ ತೆತ್ತಿ ಸಾಲ್ಟ್ ಬೊಕ ನೆಟ್ ಚಿಕನ್ ಮಸಾಲ ಉಂಡು ಬೊಕ ಬ್ಲ್ಯಾಕ್ ಪೆಪ್ಪರ್ ಬೊಕ ಗರಂ ಮಸಾಲ ಜಿಂಜರ್ ಗಾರ್ಲಿಕ್ ಪೇಸ್ಟ್ चलो जिंजर गार्लिक भी आई सोलमा जिंजर गार्लिक पेस्ट तुका इंच मन पल तुका सॉल्ट पाउडर फर्स्ट तेती कोरिएंडर combien cuire ça 2 seulement Non, on va mettre un peu. ಕೋಟಿಂಗ್ಗೋಸ್ಕರ ಪಾಡ್ದೀನಿ ಮೈದಾ ಇಫ್ ಮಿಲಾಂಜ್ ಏತ್ ಬೋಡ ಆತೆ ದೆತ್ತೊನೊಲಿ ಇತ್ತೆ ಫಸ್ಟ್ ಮುಲ ಒಂಜಿ ಚಮಚ ದೆತ್ತೊಂದಲ್ಲ ಐದು ಬಕ್ಕ ಬೋರ್ಡ್ ಉಂದಾಂಡ ಕೂಡ ಮಿಕ್ಸ್ ಮನ್ಪೊಲಿ ಅಂಜ ಇಟ್ಲೆಗ್ ಏತ್ ಕೋಟಾಪ್ನ ಆತ್ ದೆತ್ತೊಂಡ್ರೆ ಕೂಡ ಒಂಚೂರು ಪಾಡಿ ರೈಟ್ ಇತ್ನ ಬೌಲ್ ಇತ್ನ ಮಾತ ಪಾಡೇರು ಟೋಟಲ್ 2 ಸ್ಪೂನ್ ಮಲ್ಲ ಸ್ಪೂನ್ ಸೊ ರೆಡಿ ಆಗ್ತುಂಟು ತೋನ್ಲರ್ ಏನೊಂಚೂರು ನೆಕ್ ರೆಡ್ ಚಿಲ್ಲಿ ಒಂಚೂರು ಜಾಸ್ತಿ ಪಾಡಿ ಸ್ಪೈಸಿ ಪಡ್ ಬಂದು ನಾನೊಂಜಿ 2 to 3 hours ಫ್ರಿಡ್ಜ್ ಇದ್ದು ಬುಡ್ಕ ಫೈನಲಿ ರೆಡಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಚಿಕನ್ ಡಂಪ್ಲಿಂಗ್ಸ್ ಟೇಸ್ಟ್ ಸೂಪರ್ ಆಪುಂಡು ಟೇಸ್ಟ್ ಮಂತೆ ಅನು ಯಮ್ಮಿ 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 ಶೋಕುಂಡೆ ಹಾಂ ಯಮ್ಮಿ
ಬೋರ್ಡೇನಲ್ಲ ತಿರ್ಜಪ್ಲಿ ಮೆಲ್ಲ ತಿರ್ಜಪ್ಲಿ ಖಾಲಿ ಆಗ್ಬೇಕನ ಚಿಕನ್ ಡಂಪ್ಲಿಂಗ್ಸ್ ಟೊಮೆಟೊ ಕೆಚಪ್ದೊಟ್ಟಿಗೆ ಮಸ್ತ್ ಟೇಸ್ಟ್ ಆಪುಂಡು ತಿಂದರೆ ಸೊ ಟ್ರೈ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಇಲ್ಲಡು ಈ ವಿಡಿಯೋ ಏರಿಗೆ ಮತ್ತೆ ಇಷ್ಟ ಪ್ಲೀಸ್ ಲೈಕ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಶೇರ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಕಮೆಂಟ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಅಂಟಿದ್ದೇನೆ ಟೇಕ್ ಕೇರ್ ಬಾಯ್